Ọse wẹ ni, uwẹ guan, ẹdẹ ne ọ de ọmọ fi, ẹdẹ ne ọ de ọmọ fi. I wa tọ ọghe ne u bia wẹ abalọ a obi. Ẹ ugbẹn na gbe akha, agbọn ya ya zọla kọ. A je, a miẹn mianmian. Ebo ẹni nọ toast wẹ vbo? Wẹ mianmian ni. Ya mianmian ẹ, vbe a ghi ọse bọ, wẹ mẹ like gist. Ọrọ. Sokpan, mẹ o, eni ghe, I nọ wẹ. Ẹmwata. Ọ gha hama ni. Iran do miẹn erha. Ẹmwata. Oghe do. Ọ yan ghe. Ighogho nuẹn. Ighogho nuẹn. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ẹ, Osanobua wẹ ne ọ wẹ ọghọ ẹvbo, wẹ ọghọ vbe. Sa wẹ. Deki ne ọ kere. Vbene I ghẹ, vbene ọ ya zẹlẹ mẹ, you know. Ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ighogho nuẹn. Wẹ sẹ. Osanobua ne ọ wẹ ọghọ ẹvbo, wẹ ọghọ mwẹ. Wẹ do gie ọmwa ne u do mu ya rrie ẹvbo ebo. Ọ mu vbe nia, ọ ma sẹ vbe a ye vbọ. Ẹdẹ ne ọ wẹ irẹn dee na. Ọ wẹ iran rre vbe akhuẹ. Akhuẹ? Do dẹghe nọ. Dẹghe ava. Wa rre. Ya wa wẹ ne uwẹ fo, wa dee. Wa rre. Ya rre. Ẹ, ya gu ma rre. Bọsẹ ne rre evba ghi ọse ba. Ọma. Ighogho nuẹn. Mẹ wa, mẹ ya mu egbe. Ọma. Wẹ ọ khẹke ne mẹ wa khuẹ. Ọ khẹke, yes na, u dọlọ wa ya fẹfẹ yi. Ọma. Ọma na, u rere rre o. Wa rere rre. Kọ. Ẹ mianmian. Yẹ o, I mianmian. Ọma. Ọ je. Do họn mi wa zọ sẹ ne ma mu kpẹ ne ọ toast mwẹ. Amọ ne ọ ha rhie mwẹ ye owa. Wẹ iran wẹ marriage, ọ du gie ọmwẹ. Ọmọ vbe kẹ ẹvbo na rre, ẹvbo ebo kevbe rre. I ghi iran sọrọ yọ wẹ love. I ghi iran sọrọ yọ ẹki, I ghi iran sọrọ yọ. Wẹ, u kere, I ghi iran sọrọ yọ. Ọ vbe ghe emwi ọkpa o. Iran gha ne tu fẹnẹ na. Wẹ iran rrie ẹvbo ebo, ẹgba, I gha sọrọ yọ. Okay, ya nọ kpa. Koyo. Mo se bi. Ẹki. Ria rere. Ẹgu iye mẹ gie mu. Come brother. Yes, come brother. Koyo. Sabi na ke. Osile no, ma ke. Imade, koyo. Ẹki yẹn na hin na. Come brother. Imade. Wa mose. Come brother, come brother. Koyo. Come brother. Come brother. Kẹ o vbe rhie mu egbe. Ah, o ma nọ feel mwẹ a? Ẹ o vbe feel mwẹ. Ma feel mwẹ. Ki. Come brother. Come brother. Brother, ẹ jẹ. Ọmọ, mi ama. Come brother. Koyo. Kọ. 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 Ya so gbe. Ẹ ki a miẹn egbe na, ẹ? Wẹ de worry, akhuẹ. Imade, ma wa lele so. Ọkọ ọkpa, a lele. Yeah, ma so. Okay, okay. No wahala. Ọghẹ, erriọ ya to ọghẹ. Ẹ miẹn ọkpẹn wa gu ọbọ. Ogiazẹn wẹ ghe ni, erha vbe iye ta kpe ma khuẹ vbe iye, ọ de vbe amwẹ ọka. Vbe ọ wẹ irẹn rhie okpia die evba, mẹ na wẹ okpia ne winna winna, mẹ ghe ọmọ ne ọ ye. Ọ mu uwa agbọn rhie avbe a rhie ẹre. Bullshit, man. Ẹ te wẹ ne ọ ye rhie ẹre o. Tobọ wẹ wan ne egbe uẹ, I wẹ ne I tama wẹ, rhunmwuda ọghe Osanobua ẹ mẹ ru khian. Oh. Man, this bullshit, man. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. I'm with you, man. Uki, vbọ khin? I wu wẹ bu rre. Vbọ sunu? Ma te gba gue. Vbọ khin? Oghe ya ne u ya tama sẹ mwẹ. E ya fi. Ma to oghe, Ẹki. I ma do wẹ ne imọta. I ma to oghe, do oghe ne I vbe ya ta ẹre. I ma do wẹ ne imọta. Ọyẹn ne imọta. Ẹki la. Ẹki. Ẹki la, wo wo la. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Ọse mwẹ ni wẹ mọ Ẹdo, ọse mwẹ ni ma kpa koko otọ rre, wa na ru mwẹ vbe nian hẹ, ọse ne khian dodo rre. Uyọ mwẹ wu nẹ ghi ọgho mwẹ, I ma de ne ọse mwẹ, wa na ru mwẹ vbe nian hẹ. U ghi yerre, Osa gha bu yẹn ohe. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. I ma de ne ọse mwẹ, I ma zẹdẹ rẹn erriọ uwẹ ye, akọn gie iwurria. Egbe ya kpa ekhọe uwu gha. Ọse ne ogha ẹre uwẹ khin. I ma zẹdẹ rẹn erriọ uwẹ ye. U ghi yerre ne ọ ma tie ẹbọ, ọ gha tie uki ya. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu Ọghe ẹbọ na kaka nẹ, ọghe ẹbọ na ẹko wo nẹ. Ọ do Osanobua, ọ ba nọ nẹ ẹtin. Ugbo na ẹ i gbe ne I ya koko emọ na ne uviọ mẹ khian. Emọ ne uviọ mẹ ne iran gba ọghe, ẹ i mẹ wa yan iran. Rhunmwuda, a wẹ ọre itan, ọmọkọmọ ne Osanobua viọ ne ọmwa, ẹ ọghe ọmwa gha tie, ọghe ọmwa ẹ i khian na mwẹ ẹtin vbe egbe iran. Wẹ ọ viọ iran mẹ, wẹ ọ rẹn iran, a gba ọghe iran mẹ. Ewẹn na ne I ya ghẹ iran, ọ su iran khian eke ne iran rhirhi la. Ne ọ rre school, ọ gha ladian vbe school, ọ i miẹn ukpo iwinna, ọ do rhie mwẹ hin usẹ na rre. Egbe usẹ na wọ mwẹ nẹ, ne ọ ye owẹ kpa, a miẹn wẹ ọ rre ẹvbo ebo. Oghọghọ, ọ khian vbe ya ke ẹvbo ebo ni gha dee, ọ do miẹn mwẹ, ọ i gbe ebo miẹn okọ vbe odọ ni, I do gha ghọghọ, ọyẹnmwẹ do gha sẹ mwẹ. Baba lahọ, ọnii emwi ne I mwẹ ọghe Oduwa Osanobua. Ẹ ye khuo mu mwẹ gie agbọn gie mwẹ, ẹ gu mwẹ lẹ gbe ugbo na wi ua. A do rhie mwẹ hin ugbo na rre, a miẹn ẹghẹ do ghi vbe ye, a bọ owa, a ghi rhie mwẹ yọ. I do miẹn ya kpọnmwẹ wẹ, baba ọ gha ru mẹ, kpọnmwẹ kpọnmwẹ khian kpọnmwẹ wẹ vbe ẹdagbọn mwẹ. Kpọnmwẹ kpọnmwẹ khian kpọnmwẹ wẹ baba, ne I ghẹ lẹ gbe ugbo na rrie. A ghẹ miẹn ghi irun khian gbe rrie. Lahọ Osanobua ne ọ ye mwẹ, lahọ. Ne I ya ne I ya wẹ. Erhunmwu, ọ sẹsẹ bo. Sado erhunmwu mwẹ la o. Sado erhunmwu mwẹ o e. Sado erhunmwu mwẹ te I miẹn. Sado erhunmwu mwẹ o e. Sado erhunmwu mwẹ la o. Sado erhunmwu mwẹ o e. Sado erhunmwu mwẹ te I miẹn. Sado erhunmwu mwẹ o e. Sado erhunmwu mwẹ. Ne I miẹn eke na rhie usẹ, ne I sẹ ye ekpọmọ, sado erhunmwu mwẹ. Ne agbọn ghẹ gie mwẹ o, sado erhunmwu mwẹ. Rhie mwẹ ye usẹ rre, sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ e. Ọba ne ọ yan ẹtin ya, rhie mwẹ ye usẹ rre, rhie igho ne erha mwẹ o, ne ọ ya gbe aro ghe ima. Sado erhunmwu mwẹ, lahọ kie mwẹ ya o, ukpọn sọnnọ na, ne agbọn mu yọ mwẹ o. Sado kie ẹre, kie ẹre yan mwẹ gbere, sado erhunmwu mwẹ, sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ e. Jesu do erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ o e. Ọba ne ọ yan ẹtin ya do erhunmwu mwẹ, sado erhunmwu mwẹ o e. Okputete ẹbitẹ ne ẹguọghọ, sado erhunmwu mwẹ o e. Ọba ne ọ to ovbi ogue imẹ tie, sado erhunmwu mwẹ o e. Osa wẹ ẹse, ne u na rhie mwẹ ye usẹ rre. Wẹ wẹ ẹse, ne u na ye ugue wẹ ya gue mwẹ o. Wẹ wẹ ẹse, u ma gie ọmọ wu mwẹ. Osa wẹ ẹse, ne u na erhunmwu mwẹ o. Ẹ i na rre, ne I do rhie ekpọnmwẹ nuẹn, Baba. Ẹ i na rre, ne I do rhie ekpọnmwẹ nuẹn, Osa mwẹ. Sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ o e. Sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ o e. Sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ o e. Sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ o e. iran ma mu abọ ẹre. Osa kpe mẹ rre o. Ẹo, Baba, iye, iye, iye mwẹ, e Baba, wa gu sẹ mwẹ a re. Iye, iye mwẹ, e Baba, wa gu sẹ mwẹ a re. Ude fi agbọn ne ghi vbe era, ude fi agbọn mẹ i vbe ovbi o, erha rrọọ, iye rrọọ, ude fi agbọn ne ghi vbe era. Ọma, emwi lalẹ mwẹ rhurhu Osa wẹ ikian nẹ. Baba, do erhunmwu la. Wa ye wẹ mu mwẹ ẹdẹ, Baba Jesu ne ogie. Do erhunmwu ye umianmian mwẹ. Ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. Ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi iye. Erha rrọọ, iye rrọọ, ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. Ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. Ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi iye. Erha rrọọ, iye rrọọ, ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. Ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. Ude fi agbọn mẹ i vbe yo. Ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. Ude fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi iye. Baba. Vbọ khin na viọ agbo? Baba, vbọ khian? Ẹhẹn, vbọ khin? Ẹ ghi viẹ. Imẹ nọ vbe a dee o. Vbe evba ya ghi yo? Evbare rrọọ a, sọmọ na rhie evbare, vbọ khin ta gu mwẹ guan? Igho rrọọ. Ọvbokhan na, de fi agbọn ẹvbo ni mẹ ye. Ha? Ọmwa a gbe uwẹ. Imẹ gho, ẹ na bu uwẹ re na. Ne u gualọ igho eso ne mẹ ne I ya rhie evbare zẹ vbe ọse erha mwẹ. De fi agbọn ẹvbo ni mẹ ye. U ma rhie evbare ne u de a dee. Evbare ma da, baba. Ghẹ, ọ wẹ obọ ma miẹn uhunmwu vbiẹ, ẹ i ma vbe rra gha. I tama, ẹ ghi viẹ. Ẹ ne uwa mwẹ a gbe uwẹ vbe ẹvbo ni mẹ ye, igho rrọọ, I mwẹ igho. I mwẹ evbare, ẹ ya kpọkua, ẹmwẹ ghi rre evbare, ẹ ghi viẹ. Usẹ emwa nẹ, uwa mwẹ ghi gbuẹ. Egbe bọlọ zẹ na mi toto. Vbe tẹghẹ tẹghẹ ọmwẹ mwẹ, u ye kherhe, u ye kherhe a ma he wu. Wa e wan de na vbe ọvbokhan na. Na sẹ ne ya, vbene uwa ye na, emwi ne ọ rre evba. Ẹ i igho ne u khian ya rhie evbare ọghẹe na, a khuẹ, ẹ i khian rhie nuẹn. Ne u khian ya rhie evbare, wa rhie evbare khian. Ẹdagbọn ruẹn, I mwẹ igho ne iran rhie nuẹn vberriọ. I ya dọlọ ẹdagbọn yi, I ya di imọto nuẹn, wa mu ose na. Egbe bọlọzọ na miẹn toto, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ya vbe bọ owa nuẹn. Wẹ wẹ, emwi ne ọ khian rre evba wẹ, wẹ wẹ ikhuo a kẹkan, ẹ i re mwẹ vbe owa. Vbene uwẹ ye na, ovbi ọse mwẹ kpataki. Ya rhie igho nọ, ya la owa. U mwẹ obọ vbe ọghọ ni. Iya. Wẹ ma sẹ ne ọ biẹ mẹ, wẹ ọ si erha mẹ. A ta kadọ. Isẹ ne ọ biẹ. Vbene I vbe sẹ ne ọ biẹ ọnii, I ma vbe sẹ ne ọ rhie wẹ ye okhuo. Wẹ mẹ te wi obọ mẹ, ọ ma miẹn emwi vbọ. Ẹ, ọ wẹ ya ta ni wẹ, I i te ru emwi nuẹn ma miẹn emwi vbọ. Wẹ sọ ni ya. De, wẹ, uwẹ wẹ ne imẹ wa rhie igho ne uwẹ, u wa kpa vberriọ. Ọ si erha vbọ. Ọ si erha hin, gha ọ si erha vbọ. Ọnii rhie ma wẹ, u gun mwẹ vbe, u gun mwẹ rhie la owa. Ọnii ọsẹ na wa de yọ na, ọnii mẹ tama uwẹ na. Baba, imẹ vbe ẹvbo ni. U de fi agbọn egbe ne bọlọzọ na. Ẹ ne u mu gia vbe which level na ni mu tala wẹ kponu sa. Iye ya fi obọ dẹkun ẹyọ egbe. Lare, lare. Eni mẹ wa kere sẹ na. Wẹ ne ọ sẹ, wẹ sẹ, wẹ ne ọ sẹ ne ọ bi mẹ, wẹ ne ọ tu erha mẹ. U khama mwẹ wẹ ne ima la owa. Vbene I vbe khian ọma, erriọ vbe khian ọma, u kpa, ọmọ wa rẹ. U de evbare, la si a ẹdẹ u rhie mẹ sẹ. Ẹ gia vbe which level, lare, lare, davọ. Iran ya fi obọ dẹkun, iye mu osu vbe tẹlẹ ẹvbo na. I wa mu igho nuẹn, u ya dọlọ ebu ẹre. Baba, do ma rhie mẹ wẹ. Karia, ne I na rhie nuẹn. Wẹ, ne I wa sẹ na, erriọ ọ si erha, I ma diẹn ruẹn. Wa wẹ igho, wa wẹ vbe khian ọma, erriọ igho mwẹ vbe khian ọma, ne u kpa, ivie bu oghian mwẹ a dee. U ma gbe, ma bẹghe iran vbe. Ya mu igho nuẹn nẹ, u mu, avbe ya mu tala wẹ kponi sa, avbe which level, ne iran ye obọ wo ruẹ, ne iran dọlọ ruẹ yi, wa rhia, rhunmwuda, ọ ye gha dee, ne ima rhie evbare sẹ, ma rhie evbare. A fili igho kua, wa ka rhie. Iran sẹ wa rrie ore na, Osanobua wa mwẹ vbe owa. Vbọ khin, face wẹ wa ye khuran. A wẹ zẹdẹ ma bun, vbọ khin? Ẹ nọ dẹ na bọ si erha mwẹ pa Osa wẹ. Wọn, iyọn na, vbọ miẹn? I na wẹ ne ọ ru iyobọ mẹ rhunmwuda ne erha mwẹ ya wu. Imẹ ọmwa ne ọ ru iyobọ mẹ ru. Sokpan uwẹ ọkpa na, I na wẹ ne ọ gualọ igho kherhe rhie mẹ rhunmwuda iran vbe erha mwẹ ọse iran wa ghe. I na wẹ ne ọ gualọ igho rhie mẹ ne I ya suẹn ẹki, ne I vbe ya rhie evbare, ne iran miẹn evbare. Mẹ i sẹ evba ni, ọ wẹ ne ima la owa. Ọsẹ ne u wo owa? Ọ wẹ irẹn khian rhie mẹ, iran dọlọ mwẹ agbọn yi. Ọ wẹ irẹn khian rhie mẹ ba avbe ikhuo ne ọ mwẹ vbe owa. Udazi, ọse erha agbọn. Ọse erha agbọn o. Ediọn ọmwa ni. Ọ wẹ irẹn khian rhie mẹ ba ikhuo ne ọ mwẹ vbe owa. A wẹ vbene I kha vberriọ wẹ I la owa, vbene I wẹ irẹn khian ọma, erriọ irẹn vbe khian ọma, ne iran khian, ne iran khian. Ediọn ọmwa dan. Wẹ yo wa bu mwẹ a dee. Udazi, ẹ tu wa bu mwẹ a dee. Ẹghẹ ya ya kugbe ọrriọ, a wọ ka ni go mẹ. Ẹghẹ ni, ọ ma ẹghẹ ni. Imọni, imọni do a kpokpo ọrriọ, no da iran mu mọ gbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Oghe nọ. Erha mwẹ vbe iye mwẹ wa tama mwẹ wẹ, ẹ ru wẹ. Ekhi mẹ, mẹ wa vbe rẹn wẹ, ẹ ru wẹ, wẹ te wẹ gbe vberriọ ni. Ẹ wa bu mwẹ a dee, ne ọ ya bu ediọn mwẹ, ediọn mwẹ vbe do ya mu wẹ ya gha rhunmwuda igho. Ma miẹn egbe wẹ wa yi ẹ, ma miẹn ẹsẹ yọ ẹre, ediọn ọmwa dan. Ma miẹn ẹ yọ ẹre, ẹ yọ ẹre. Ẹ miẹn vbe na ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ma miẹn, de ne I ya rhie emọ ti guẹ nu wọn. Ẹ i so. De o. De. Te fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha, u de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi iye, erha erha. Okhin. Okhin, wo gbuẹ. Osunu. De fiangbe ghi mwẹ ra imẹ je, imẹ ọtẹ. Adeghẹ, ya vbe mwẹ ọkọ ya vbe je. Iyobọ khian mẹ ve ruẹ, vbe aro. Ao. Obọ mwẹ na, uni mu rre na. Okhian sẹtin bẹghe ne bẹghe. Osanobua ma kha wẹ obọ uhunmwu ne u mu rre na. Wan, khian mẹ ve ruẹ. Ya rhie iyobọ nẹ. Ẹmwata, wẹ sẹ. Kpagbe, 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 kpagbe. Brother, brother, la egbe. De ne unu mẹ ke na lovbiẹ ke evba na, u khian ru iyobọ mẹ. La, I zẹdẹ gualọ egbe ni. Ẹwo, ẹwo. La. Osanobua odua, ọ wa ẹre da. Irẹn wẹ emwa ni bun, I vbe ru vberriọ. Sokpan vbe ọ ghi mẹ, ẹ i vberriọ. Osanobua ọ gi mẹ rre. Ne I do rhie ruẹ ne I wo balọ na rre. Wa khiẹ ne u ye na, eve, imẹ, Osanobua ru ne. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother. Ẹ i viọ, ẹ i viọ. Emwi ọkpa ne ọ khian ghi a khian. Akhuẹ egbẹghẹ vbenian, ẹ gi ma ru emwi gbe evba na. Evba na. Ẹ i viọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ni khare. Kọ. Wẹ sẹ, brother. Wa ko i viọ. Kọ. U gha gualọ igho, wa rrie evba, u ya rrie. U ma na rẹn vbene a ya ru ẹre, u tama avbe emwa ne ọ rre evba ne ọ gba aro gha zẹ igho ra, wẹ ne iran ma ruẹ vbene a ya ru ẹre. Vbene ima ya ru ẹre ban. Ẹhẹn. Ghẹ gie ọmwa, ẹ te nọmba ne ima mwẹ rhọkpa o. Ao, I ta o. Wẹ I ta ẹre na. Do igho ne ọ rhie, ya rhie ọvbehe yọ. Wa rhie, ẹ i viọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Ah! E brother na wa vbe khian. Irhiọ ka vbe wẹ vbe ẹdẹrriọ. Imẹ wẹ ne imẹ nọ rẹn na, de eke ne ọ kere, I ma wa ẹre, I ma eke ne ọ kere. Ah, a gele Osa rẹn khin. Ah, ọna vbe nẹ na ẹ, ọ vbe mudia ni vbe wẹ wẹ sẹ, ọ vbe khian. Osa wẹ sẹ, mẹ ne u de fi agbọn, ọ wẹ imẹ te a ye evba ni ya rrie igho, ọmwa mwẹ ye igbe mwẹ, ah, baba wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ, ọ ma. Osa ne ọ tọn ọmwa.